Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan channel yang ditunggu-tunggu, channel yang menarik, channel yang inovatif, dan channel yang penuh kegembiraan dan kebahagiaan, juga keasikan dan kesenangan. Oke para dulur, salam goes, tambah jalur, tambah dulur, makin banyak jalur, makin alur lu. Oke, sebelum nonton video ini jangan lupa di like, comment, and subscribe. Karena subscribe itu gratis, maka tekan tombol gratis dan saya ucapkan terima kasih. Oke guys, mania dimanapun anda berada, tonton video ini sampai habis karena banyak tip, trik, dan adegan-adegan lucu, menarik, dan inovatif tentunya. Oke guys, mania, kali ini kita nekat goes di jalur yang sempit dan juga diguyur hujan. Tentunya hujannya rintik-rintik, masih rintik-rintik, mungkin bisa dilewati jalannya. Sebelum jalannya menjadi basah dan licin, mari kita goes terus guys sampai habis dulu. Kita berhenti sejenak jika treknya sudah tidak mungkin dilewati. Oke guys, mania dimanapun anda berada. Oke guys, mania dimanapun anda berada, lakukanlah kegiatan goes atau bersepeda secara rutin setiap hari agar tubuh kita sehat, tubuh kita kuat, dan selalu berenergi. Dimanapun anda goes, dimanapun anda bersepeda, jangan lupa safety-nya, yaitu 1 helm, 2 sepatu, yang ketiga adalah sapu tangan, kaos tangannya jangan lupa guys, karena itu penting untuk menjaga kita dari benturan. Dan juga jangan lupa suku cadang atau penggantinya, alat penggantinya seperti ban, juga alat-alat yang lainnya yang diperlukan. Oke guys, mania, karena hujannya masih rintik-rintik, kita lanjutkan saja perjalanan kita meskipun ada trek yang basah, mungkin licin, yaitu kita harus selalu bersama-sama, jangan sampai ketinggalan, karena trek di atas pegunungan atau di tengah hutan mungkin jalurnya cuma satu, jadi waspada, saling menyapa. Kalau sudah tidak tahu jalannya, sebaiknya bertanya kepada orang sekitar atau yang sudah lewat. Oke guys, mania, selalu tonton video ini sampai habis karena ada hal menarik yang tentunya akan kita ketahui dan kita pastikan. Kita selalu guys bersama, karena guys bersama sangat membahagiakan, menyenangkan, dan mengasihkan. Juga tentunya ada gokil yang menarik nantinya guys. Di setiap trek kita harus saling memberikan peringatan jika ada jalur yang terjal, tajam, ataupun jalur-jalur yang sulit untuk dilewati, biar tidak terjadi pengeriman mendadak di belakang, biar tidak terjadi benturan atau tabrakan. Kita harus selalu waspada karena jalannya licin guys, sungguh-sungguh licin guys. Makanya guys, di jalan licin, di jalan yang licin ini kita harus waspada, harus hati-hati, kurangi kecepatan biar kita terjaga. Kan guys, sudah terjatuh. Jika sudah terjatuh, sebaiknya kita menunggu teman, biar teman kita ini bisa menenangkan tubuhnya, biar tubuhnya fresh dulu, baru dilanjutkan perjalanan. Jangan lupa saling menyapa dan selalu waspada karena treknya sangat jauh guys. Ya, kita lanjut, santai saja guys, karena di depan mesti menunggu yang di belakang. Oke guys, mania dimanapun anda berada,
tonton video ini sampai habis, dan saya ucapkan terima kasih telah menonton sampai habis. Mungkin saran, kritik ataupun pembelajaran buat kami tolong di komentar. Terima kasih saya ucapkan sekali lagi, dan saya juga mohon maaf apabila ada tutur kata atau perbuatan yang kurang menyenangkan. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.